Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, anya dayjay nga uni maray. Motor dayjay nga agan andar, maray. Ah, akin motor. Motor ani kapitan. Tumalyaw ka nga hindi ta balayda. Nay, adda baro ang motor ni Kapitan ah. Imbagla ka no apag service na. Nangalaan na ngay nga ta iti inggatang na iti day ta ang motor. Urnong namot Imposible ang makaurnong ni Kapitan. Apay nga imposible. Kat adamot maaw-awat ta nga honorarium na. Uray pay. Ni badung ka, santo pa'y ang makagatang iti motor na. Kat ado mga mintibisyo na. Ti kunam kitday, nagkurakot ni Kapitan, iso ang nakagatang iti baro ang motor na. Ay, puunay matday ta apanunot mon, maray. Gapu ta nakagatang iti motor na. Nagkurako ta. Nagmayat ti andar da ito'y baro ang motor ni Angela. Ay nakwarog, paandar kamutla a paandaran. Kas kamutla kendi angkel mo. Pagandaran na a pagandaran day ta motor na. Banurburan na pay. Nagmayat mo't nga minadengdenggan. Ay iddepem day tataamangan no adama ko na dagiti kaaruba. Tanya ko mati makunata. Maringguran da nga road. Sige man lang ay. Depekaw. Maribanang, kabarbaro matay motor ni Kapitan. Ay, manipod na gatang na day ta a motor na. Isulatan ti aramiden na. Timang pomponas iti motor. Ay na, ibagam asaan na unay apagandaran day ta motor na, maray. Taapay. Kano imbaga kanyak ni Marito, yang nga isukan no anak kagatang ni Kapitan iti motor, ta nagkurakaw. Ay, sos! Ay, saan mo't nagkurakot ni Inting Maray? Kinapudno na, dua kami nagururnong iti inggatang mi iti motor na. Ay, maringringguran siguro iti andar na. Iso anak ko na dayta, maray. Kuna kun kat, talagang adda marengrengan iti andar day ta a motor. Nana to yan! Ada baro a sapatos ko. Damdamaga kaya. Ibagbagak lang Tanangin na daytoy a sapatos ko. Nangina. Saan mo't anapintas tilangan na? Saan mo payabagay? Ay, bagay ko Ay na mas bagay ko no siyak ti agusar. Itaak lang nakapag sapatos iti nangina. Tanakalako kami kanila kay ko iti mula mi anatang. Nagpasikat ka mo to? Saan kong ay paspasikat, nana? Ibagbagak laang. Sanak nga umapal. Tasya, kabailak ti gumatang iti mas nanginginangam iti dayta sapatos mo. Apay ngay nga rod. Asaan ka makagatang iti baro at tsinelas mo? Ay, saan mo abibiyangan dayto'y chinilas ka ta original daytawi? Abot matan day tamukudan ti tsinelas mo. Iso ang nagdadakkelan ti rangyad dagita sakam, nana. Naguyaw kamutan. Kapula ang tabaro dayta sapatos mo. Saan mo nga ruda bagay? Apay ngay akas lakagura nakmeten na natuyang. Kagura nak ka di? Gaputa baro ti sapatos ko? Nagkuna, saan mo abagay na itabaro a sapatos mo? Ni man na natuyang. Kasla kagura nakpay. Ay, no makita na nga ron na ito'y baro abag ko akit. Amangan nuguraan nakmait. Padasam man nga ipakita, nana. Ay, talaga, matabaro na ito'y. Ken madlaw mo't talaga abaro. Nakabitin pa'y lang titag price na. Ay, talaga ajak pa inikat. Tapno madlaw, abaraw. Apay, aglakla ko ka itibag.
Ay, isaan? Apay ngay nga da nakabitin a presyo di tabagmaw. Ay, tapdoy pakitakin ka, abaraw da ito'y anagatang ko abag. Ken kita nagngina, Kabaalam ti gumatang iti kasta kang inaabag. Nagngina niya. Amangan mo't no sinukit mo lang dayta. Anya sinukit nga ibagbagamag. Ginatang ko daytaw. Ay sandak man apasikatan, takabailak mo't ti gumatang iti nanginaabag. Aya? Wana, nangingina pa'y angam iti dayta abag mo. Apay nga raw na pisnit mat dayta bagmaw. Adapay abot-abot na. May sakamot ana uyaw. Ay, mapan ka makitsinda kasta ti bagmaw. Takatawaan nak. Ay, saan ka man lang napanpansinan? Kunam no asino dadagito nga gatgatang iti baro agam gamit da. Ay na, pakarurudam aya, kat adda nga rud igatang da. Marurudak ta nagpapasikat da maray. Ay, uray ni Inteng, karurud mo, gaputa adda baro ang motor na. Ay na permimot ang nagtagariday ta ang motor ni Kapitan. Ay, gagangay na J.O. ni ti andar na, maray. Gapula ang tabaro ang motor. Paandaran na mo titikas tauna yan. Ako namlan ipasika na launay mag. Marituyang, saan nga ipaspasikat ni Inteng ti motor na? Madlaw mo't anapasikat ni Kapitan. Ay, di mo ibagbagat ti kastamare. Kan kangro na an iti amin. Di mo panunutan ang nagkurakot ni Inteng iti inggatang na. Na, adaya mo't imbagak a kinurakot na. Mare, adda nang idanon kanyak akasta kano ti ibagbagam. Kunaklang mo't akasla kinurakot na di inggatang na. Ay kat isumat lang ti papanan na Ay, tila pampanunutam mat, Mare. Maday ti kasta, di ka agbalin a managata. Apay nga tagay, adinak matan pampansinan ni Marituyang, no kasta nga agsabat kamay. Adda siguro na ibagam amaday, Mari Maria. Nagsabat kami lang, idi kalman. Impakitak pa'y kankwana to'y kagatgatang kwa bagkaw. Apay nga may nga impakitam kan kwa na. Ay, kaipasikat ko mata. So, akinagura na kan. Anya? Wen, kasya talaga ni Mari Tuyang. So, ano ada baro agamit mo? Saan mo nga ipakapakita kan kwa na? Ta sigurado, akagura na ka. Nana Toyang, lumabasak pa dito balay yung Ha! San amabalain alumabas ka dito'y balay may? Apay ngay nana. Iparit mon ang magnaak dito'y sangwanan nyo. Kunambala no asino ka, nakalalastog ka. Anya aya ti inlastog ko ken ka, Nana Toyang. Di ka man agindadamag. Ay, Nana Toyang, sakbay nga agunget ka manen kanyak. Kita amday ti kagat-gatang ko at tsinelas ko. Ay pumanaw ka! Di nakasarsarita! Basol ko manen, abaro to'y tsinelas ko. Kagawad, anya ngay nga tataramidak. Taparitan nakmatan ni Nana Tuyang alumabas di tasangwanan ti balayda. Day, apay ngay ka now? Kuna naanalastugak ka no. Impakitak lakan ko na di kagat-gatang ko sapatos ko. Awan ano impakitam? Apaan na ka talaga? Kastamatan, idi impakitak di baro at tsinelas ko. Talaga, akagurgura na kan. Iso ano adda baro agamit mo? Saan mo nga ipakpakita kan kwa na? Ay, wen kagawad. Amok itan. Maray, nadamag mo ka day. Adda sale ijay ilay. Gamit ka no iti kusina. Naglalaka ka no. Wan, Maray. Nadamag kumaday takot. Kunak ano, di mo pa yamaw. Iso nga rod ti umay ko ibagaken ka. Ay intan tuman gumatang. Ay, huwag Maray.
Nabayagan akayat ko agumatang iti kaldero ka. Ay, uray siyak. Ado, ti kayat ko agatangan. Tanabuong-buong matanda iti pinggan kan malukong may. Sige, Maray. Mapanta nga rod inton bigat. Kasanungay gayam ni Marituyang. Itugot ta ka day. Ay, kayat daya mo. Patsyam no kayat na ti sumuraw. Nay, nagadunda kita ginatgahatang yawan tay. Ay, nalakalaang dagitoy, kwarog. Ang ado ti ginatang ni Marikwanang. Nakasilda ngamin itakay. Ayan. Maribanang! Anday, ni Marituyang. Ay, umunag ka, Maray! Umunag ka. Ipakitak man kan kwa na dagito'y baro agamit ko. Nay, addan samot ar-aramidong maray. Ay, wan, Maray. Ururnusak man dagito'y baro agamit ko dito kusina. Kita mo. Nakagatangak iti baro a pinggan. Maloko. Gimatang ka. Sige, panawan kayo pa'y. Inak pa iti parangan. Ay, wan, Maray. Ay, naglalaka na kito, isi ka. Apay ngay, nagmisuot kamatan. Gatang kalagatang. Na, ay no kayat mo akat itid kun kan kadagito'y daan agamit ko. Kayat ma? Ay saan? Anya ti ipagarok mo kanya agbibisain? Ha? Kabailak met ka ti gumatang iti baro agamit ko no kayat ka. Ha? Agawid ak man langan. Ay agawid kan talaga? Nagpasikat ka matay. Gimuran sa mutan. Adda nga ta na ibagak amaday. Anya tigatang, Maray. Sanak agumatang. Umayak agungag. Apay ko mga umay kagong ditaw. Dua kayo kin ni Maribanang anapan gimatang iti gamit na ijay ilay. Ay, kasta timbaga na. Nagapuak ijay balayda. Impakita na kanyak dagiti baro a pinggan kan malukong na. Dua kami anapan gimatang. Kat amo, Maray. Nakagatang akmat iti baro a kaldiraw. Naglaka, adapay buy one take one na. Kasta? Saan da kan nga inayaban, taam mo miasaan mo akay at gumatang iti baraw agamay. Ha? Saan tayo nga ruden nga kukumare no kasta? Apay ngaya kasta ti saong Maray. Adalaang baro agamit may, kagura na kamain. Awanon! Aglilin ni patayo nga kukumaray no kasta lang! Nay, ninsamat kumarik at uyang to'y masabat ta. Wan, iso, nana. Ay, sos. Nakamisuot manan ang naggapaw di ta tersena ni kagawad ko anang. Ha? Di tayo tinagapuan na? Wan, nana. Di ta tinaggapuan na. Ay, makita naman nito'y baro abag ko. Karkaro nga agmisuot. Ad damot ten akaguranak, nana. Ngamin, suot ko da ito'y baro a sapatos ko. Ay, magnatan di tabalasew. Tapno saan na tamasabat. Narigatan. Wan, nana. Nasaysaya at adatan timang liklikan ko, ana. Ay, wait. Diyak la kayat ti makusilapan ti padak abakay. Ay na, Maray, kinaguranak ni Marituyang. Naibagak nga main nga ado tinagatang ko abaro agamit ka. Ay, si kalaang aya. Ad-dapay kanyak, Ay, madiday ito'y nga ugali na. Ay, awanan ti mabati agayem na no kasta na laeng. Uray to, pa'y dagiti karuba na kat kaguradan. Bay antan, Maray. Baka amiris tumat la siguro. Waraw, Apay na natuyang. adaman la umay ko istoryaan ken ka. Istorya? Sana reklamaw? Ay saan? Rugyam nga rudin ti ag-istorya. Awan mo ti mayat amakisarita kanyak. Likliklikan da kung dagiti kaaruba.
Sana ko na mas daaw. Dagiti kukumaray kuskusilapan dakaon. Katsikan sa mati mo na ng kuskusilap kadakwada. Wan ata nasakit gayam tinakam ko. Agasaman, nagado ti ginatang dagam gamit da. Dahita kat timadikan ka na natuyang. Kaguram dagiti gagayim mau no adda baro agamit da. Apay ngamin aya naapal ka. Ay, wan nga raw. Maditi naapal ataaw, nana. Nangag mo dayjay, maray. Ay, paandarin manan di kapitan jay motor na. Kat agungot ka manan. Saan na? Apay kumangay. Awan samot nga mintimayat ang makisaritakan ka. Iso ang kapilitan ngayon may kamanan di titirsinak. An-anusan kan akasarita. Tapno nga damot gumatang itilakaw. Ay, naamiris ko ngamin maray. Asan arumbang agumura no adda baro agamit dagiti gagayim ko. Ay nasayahat mo no nakaamiris kan. Gumatang tumot iti baro agamit ko. Tapno sa anak ng mapapal. Kadwanda kanto kan ni Maribanang. Tapno saan mo ako naan nga aglilinipat tayon nga agkukumaray. Ay, nanatoyang. Madingamin tinaapal at taong. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jonah Rebotazo. Sound effects Mean. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay.